İyi bir balgam söktürücü arıyorsanız bunun en doğal ve sağlıklı yolu olarak öksürük otunu kesinlikle denemelisiniz. Asırlardır tüm dünyada kullanılan bu değerli tıbbi bitki adından da anlaşılacağı gibi öksürük için gerçek bir mucizedir. Üst solunum yolu hastalıklarından kurtulacaksınız. Balgam da buna dahil. İşte uygulanması gayet kolay, başarı oranı son derece yüksek olan kür tarifimiz. Kaynamış olan bir su bardağı klorsuz içme suyunun içerisine bir tatlı kaşığı yaklaşık olarak 2 gram öksürük otu katılır ve 10 dakika demlenir. Öksürük otu kesinlikle kaynatılmaz. Demlemiş olduğunuz çayınızı sonrasında süzerek günde en fazla 1 bardak, öğünlerden en erken 2 saat sonra tüketmelisiniz. Yani lezzetli bir çay değil ama sağlık için kesinlikle tüketilmeye değer, oldukça faydalı bir çay.